Scirocan. Presente! Prusso m'ha da scusà, io non so potuto venire, tenevo un impegno urgente. Ma non dicere strunzata, ieri vai interrogato, scè! No, professore, ma non è così. Ma va buona, comunque già da già misero strunzil. Qua con me, mo ti schiaffè proprio, muccusa. Chi sta ma misero è a me? Ua, mo mi bocciano un'altra volta. E tu non puoi studiare, tu sei un ignorante proprio. E ti metto quattro in condotta. Mo mettono quattro in condotta a me. E allora mo boccia veramente. Hai capito bravo, eh? E lascia mano e porti rispetto che sono professore. Ma tu tieni quattro in italiano, quattro in storia, quattro in geografia, quattro in matematica. E come vuoi tu quattro, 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 quattro. E non sai niente. Io non tengo tutto quattro, perché qualcosa so, ce l'ho già sapere, perché tengo pure qualche cinque. Tanto viene bocciato. Sta scuola non va per te. Acchiappa te! Sì. Wow, panino, salsiccia e friariella. Entra la casa tutta. Wow, ma è azzeccato in domo, lo sapevo che non voleva mettere guai.